Panitia khusus Raperda Rumah Mediasi dalam pembahasan kali ini mendatangkan asisten satu bidang pemerintah wan kesejahteraan masyarakat Pemko Banjarmasin bersama instansi terkait lainnya, bagian hukum, serta camat wan lurah di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 19 Desember 2024. Panitia khusus Raperda Rumah Mediasi dalam pembahasan kali ini mendatangkan asisten satu bidang pemerintahan wan kesejahteraan masyarakat pemerintah Kota Banjarmasin, Mahli Riyadi, bersama instansi terkait lainnya, bagian hukum serta camat wan lurah di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 19 Desember 2024. Ketua Pansus Raperda Rumah Mediasi, Saut Nathan Samosir, wayah takoni Prima TV memadahakan, dari 11 bab wan 36 pasal nang sudah dilakukan pembahasan sebanyak lima bab wan 22 pasal. Pembahasan melibatkan pihak kecamatan hingga kelurahan sebagai ujung tombak penerapan peraturan daerah ini, sehingga paling lambat 26 Desember 2024 sudah bisa difinalisasi agar awal tahun 2025 Raperda tentang rumah mediasi bisa disahkan menjadi perda. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan dibuatnya peraturan daerah ini sebagai upaya menciptakan keamanan wan kedamaian di tengah warga supaya permasalahan bisa didamaikan sebelum dibawa ke ranah hukum. Nah, kebetulan Raperda ini ada 11 bab, 36 pasal. Hari ini kita sudah empat bab, lima bab, 22 pasal. Jadi masih ada 13 pasal atau 14 pasal lagi yang akan kita bahas di rapat pansus berikutnya. Tadi ini bahas apa, Pak? Empat bab nih dulu, empat pasal nih, Pak, apa aja dulu sementara nih? Intinya yang dibahas tadi, rumah mediasi itu sebenarnya apa-apa aja jadi tupoksinya. Misalnya termasuk pidana dan perdata. Terus syarat-syarat jadi mediator. Asisten satu bidang pemerintahan wan kesejahteraan masyarakat pemerintah Kota Banjarmasin, Mahli Riyadi menyatakan, dalam pembahasan produk hukum ini telah didapat kesepahaman nang nantinya akan diterapkan hingga mampu mewujudkan keamanan wan ketertiban di lingkungan warga. Jadi ini alhamdulillah kita memiliki kesepahaman dan ini sebuah produk hukum yang nantinya diharapkan mampu mewujudkan keamanan, ketertiban di tengah-tengah masyarakat, sehingga dengan kita menyelesaikan masalah yang ada di masyarakat sedini mungkin, mulai dari level tingkat kelurahan, tingkat RT bahkan, ya tentu akan tercipta masyarakat Banjarmasin yang aman, damai. Maka akan berdampak pada minat orang untuk berinvestasi di Banjarmasin. Karena kita punya spirit yang sama untuk mewujudkan masyarakat yang aman, damai, sejahtera, dan tertib tadi di masyarakat. Dan tentunya ini telah ada kesepahaman, kesepakatan dengan kita dari pemerintah, kemudian Ketua Pansus Pak Saud dan seluruh anggota akan mempercepat proses raperda ini. Pembahasan Raperda Rumah Mediasi kembali dilanjutkan pada Jumat 20 Desember 2024.